Bekkunore juju ar pattoro toro arekko nuo videot. Qtex binary, ibet olode hono redot train-longor hille video ebo. Te jodi video bo gom lagede oi, like guri diba, share guri diba, comment guri diba. Ar channel-ore parile ekka subscribe guri diba. Te ei video banangotte olode mui compounding gurim. Compounding noi, mane hi hom, trade paccho trade win ole mui nigili jemudi 200 tenga guri trade lom ai de. Te mor iyot 9011 tenga age. Ekka agedi trade loyong. Te igun uju aro mui paccho trade lom, paccho trade lom olode mui nigili jemoi. Te mui hingi hingi trade long, hingi sillo jikkani mui tara bangi dim, gome dale siyo. Video bo gom lagile ekkena parile share goccho de. Mui iyot up trade lom. Loyong. Ekko trade olo. Te mui olode ligi ligi mui trade long iyede, ligi ligi. Ligi ligi. Tumi ekko hata, sigon hata loba, te hata lolai siyot ligi ligi trade guriba, mane ekkena successful obar chesta guriba de ai de. Te ei trade tuliyong ei logic-an olode. Iyottun degongotte, iyottun sigon, big, sigon obar loi, sigon noi, dangor oi jeyegoi, but iyot win noi. Te win noi noi, ebo iyot win noi ne, iyot martingale, mane martingale use guribar, but martingale noi, mui direct 200 tenga trade loyong iyot. Dega jok hi oi. Pach, ser, tin, dui, ek. Last-edi di golla do. OTC market-e sinne, sinne. OTC market sani gorede. Te aro mui trade pele trade lom. Ibe win oye, ibe win oye. Ekkana net-tan iye gorer, ibe win oye, ibe win oye. Mui strategy gani palle palle guri strategy gani iye gorong, use gorong. Te iyot icche ekkan strategy loi trade gorongor, ei se strategy gano durim mane mui. Se extra strategy no durim. Daily daily mane je strategy gan duribe potom, ei se strategy gan loi suru guri jebegoi. Ei seni ai de. Te ei strategy gan do hodung mui tomare. Bangi bangi hodung, hidikke hidikke guri trade lo pore. Sini bekkani hodung. Martingale safety. Ibe red candle obar sombhabona ette bile iyot red candle age, seller agon, big candle oye, red candle. Bebon lo live-ot tenga hamo, tenga hamele tumi nije, nije dhorjo dhuri gurinei jodi tenga hame parode oi, live-ot success oi jebagoi. Mui tomare help gurim hongor do, tomare help gurim hine. Help mane, help gurim mane help gurim. Porobottidi more ekka subscribe baradok, subscribe bari pura ekkena sekkene mui comment ani sem har bej comment eje. Se comment ani onujayi mui mane tare help gurim, 10,000 tenga dim ai de. Sedokken guri help gurim. Iyot win noi, iyot win noi ne martingale liyong dibe. 10,000 tenga loyo tumi, jodi janode oi, binary-t 10,000 tenga loyo 50-60,000 tenga bane pariba maje. Hissu no obo, win no ole. Mui se hi honne, se strategy an docchong do, ei se strategy an loi mui cover gora puribo mor tengagun. Ei sini siyen ai de. Win no ole hissu no obo, tinno loss obak, te tinno loss ole mui paccho dim ikkunu. Te 500 trade luyong iyade iyot. Mui je strategy an docchong, se strategy an loi mui jodi trade longe oi, mui mane win obar sombhabona ekkena 90% thai de ai de. Te hette bile mui mane 100% guarantee di no parong, OTC market 100% guarantee di no parong ya. Hintu 90% guarantee di parong ya de. Te iyot win oi jeyegoi. Iyot win oi jeyegoi. Te mor tinno, mane tinbar win olo. Mane tinbar bolte hiyanning, prothom dige dibar, te poredi ei tinno ekbar iyot loss oye, loss oye, loss oye, te iyot ekbar tinbar win olo, aro dibar agede. Totally pachbar do. Mui onno strategy no lom, same strategy lolai trade gurim de. Iyot o same strategy. Samnedi hi oye mui se dega pei jani, mor ei dibe candle ar samnedi hi candle oyon se dega pei jai. Se tin, dui, ek. Trade loyong. Dega jok hi oi. No dori batte jibe trade lobo SCB oi, win oi jabo gode. Manji hoda noi. Tumi hoyekjone jigun nuo nuo diba, mone gorotte hi ba up uguredi jalom, up trade lom, siyen noi se. Tumi strategy ani duri duri trade loba, strategy ani duri duri trade lole tumi win oi jeba gode. Mor loss oye, dibe lolong. Iyot mui candlestick psychology yo no sangor, iyo no sangor, iyo muna se mor ekkan strategy agede, siyen noi trade longotte de, toma samne. Martingale lo porede ai, strategy anot olode martingale lo porede ai, martingale use olode mane win obar chance thai de ai ekkena. Ta ibe loss ole mui aro je mui martingale lom tinno. Te mor tinno loss oyon, 500 dong ekkunu. Parile tenga tele ekka bej guri poreba, te 150 tenga guri trade guriba, dinno bo toma ajiri gunot ejebakkoi. Ete bile ei strategy an serge daye, mui jiddur test gocchong serge daye win o jai udi ade. Mane mui jiddur, mane bottomane jiddur ikkunu test gocchong, mui jedok din test gocchong serge daye win o jai udi ade. Te senotte ekkana tenga bej gurinei bore toba. Te win o jebar sombhabona bo high, high tebo de ai tomar. Ibe win oye. Te amar arok pala trade lom. Te sibet trade lolai, already trade no lom ar. Iyen 10,000 tenga banemme ai de. Te mui ekka tenga banang, tenga barang. 480 tenga guri barem. Jiyot sujug pang siyot trade lom, iyot lom. Iyot mui trade loyong. But time an jeyegoi hissu guribar nei. To iyot trade loyong. 480 tenga. Ekkuno win obar sombhabona ekkana high thebo. Ette bile iyot martingale use noi, iyot iye noi, te iya no jidung, te iyot martingale use dilungun judi no, ibet aridung, te iyot martingale ole mane sombhabona tenga iya ibe win obar sombhabona ekkana becche ade ejenotte. Strategy onujayi tumi trade guriba, strategy onujayi trade gurile tomar tengagun win obar sombhabona thebo. Age duri mane iyen bujo, strategy lage, lage, mane lage. Strategy no ole noi. Trading-ot successful hebar ole strategy lagibo, lagibo. Iyen mor experience, mane 4-5 bojor do trade gorongor, iyen mor experience ai. Strategy no ole noi de ai de. Mor iyot loss oye, te dibe trade loyong. Oi, no jolongoi. Te mor target complete oi jeyegoi, pach polla, mui pach polla target gocchong, pach polla win oi jeyongoi. Te ar trade no lom ar. 10,191 tenga, ya, 97 tenga oyon. Te elode 9,011 tenga. Te 1,000 tenga, prai 1,000 tenga moto lab gocchong. Te video bo jodi gom lage de ekkena parile share guri diba de ade. Bekkunore juju ar pattoro turu janei de video bo ettum guri dongor ai.